Ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer srid akini n wass akini n lǧemɛa, 6 furar 2026, s lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen bac ad d-nawi kra isallen, ula dɣa ayen yeɛnan timlilit ara d-yilin azekka n wass n ssebt deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed n temdint n Tizi Uzzu di Buxalfa. Akken teẓram, d timlilit ara d-yilin gar terbaɛt n la JSK akked L'Ahli du Caire di timlilit n wass wis xemsa, le groupe B. Le groupe B, anda d-ttekki la JSK, anda tamsalt teṣɛeb, teshel, teṣɛeb ma yella teḍmeɛ JSK ad tɛeddi ar uḥric i d-iteddun, les quarts de finale la Ligue des Champions africaine. Teshel ma yella tekkes ṭṭmeɛ, akken ara kksen ṭṭmeɛ aṭas les supporters, belli ad yeṣɛeb bac ad tɛeddi, imi les résultats-ines diri-ten, attan deg umkan aneggaru le classement, akka tettwalim dakini, le classement-ines attan deg umkan wis rebɛa, snat tneqqiḍin deffir les FAR n Rabat, Young Africans akked L'Ahli. L'Ahli d wara turar azekka. L'Ahli i d wi turar déjà, akken teẓram, di Maṣer, u texṣer-d rebɛa yiswiyen ɣer yiwen. I rebɛa yiswiyen, xemsa yiswiyen, i xemsa d Imaṣriyen i ten-id-yewwin, ula d win i d-wwi, d win i tenregistre la JSK, mačči d les attaquants n la JSK i t-id-yewwin, c'est un but contre son camp i t-id-yewwi yiwen umyurar n Maṣer, n L'Ahli. Donc, JSK ur d-tewwi ara pratiquement les buts dinna. Donc, d acu ara d-nini? Akken twalam le titre akken i t-id-newwi, ɛla ḥsab Zinnbauer i d-ihedren ass-akini zdat, amek i s-qqaren, les journalistes, yenna-d belli mathématiquement, c'est-à-dire ma teqqel ar leḥsabat, la JSK yezmer lḥal ad tkalifyi ma terbeḥ azekka, u ad terbeḥ diɣenni le match contre les Young Africans n la Tanzanie, i d wara turar dinna di la Tanzanie, ilaq ad d-tawi tlata tneqqiḍin dinna, c'est-à-dire ad d-terbeḥ setta tneqqiḍin i d-mazal le groupe akini, u diɣenni ilaq tirebbuyaɛ nniḍen, ilaq ad xeṣrent. Ccerṭ meqqer, ɛla ḥsab akken i t-id-yenna Zinnbauer, yenna-yak, donc, mazal yella ṭṭmeɛ, netta ɣur-s, yenna-yak yella ṭṭmeɛ di yiwet, donc, i d-yewwi awal, netta akked win i s-id-yessetraduin d acu i d-yeqqar, yeṣɛeb bac ad tebɛeḍ d acu i d-yeqqar, xaṭer ad d-yini awal, umbeɛd ṣṣut ur d-yetteffeɣ ara mliḥ win ara. Bon, lmuhim, nefhem-d kan mathématiquement, wagi nefhem-it-id mathématiquement, donc, la JSK tezmer ad tkalifyi ar les quarts de finale, ad tɛeddi, ma yella tamezwarut ad terbeḥ lmatch akini uzekka, ilaq ad terbeḥ tlata tneqqiḍin, ad ternu lmatch imi ara truḥ ar dihina ɣer, amek i s-qqaren, ɣer, mazal-as-id deux matchs. Donc, 6 points, JSK L'Ahli, à Tizi Ouzou, akked Young Africans JSK di la Tanzanie. Ilaq ad ten-terbeḥ, wa teḍmeɛ mbeɛd tirebbuyaɛ nniḍen, ya ad xeṣrent, ya match nul, mathématiquement, d waki d leḥsabat i d-yewwi akka Zinnbauer, xas akken s-yenna winnat, surfet-iyi. Surfet-iyi, nekk ttuɣaleɣ daymen ar tuɣac n Leqbayel, xaṭer inaẓuren-nneɣ qqaren kullec. D Crif Xeddam, ad t-irḥem Rebbi, i s-yennan, wi ḥesben weḥd-s meɣrur, yufa aṭas i t-yezwaren. Eh oui, ma tḥettbeḍ weḥd-k, ur tetteffɣeḍ ara leḥsabat weḥd-k, est-ce que k-ssufɣen neɣ xaṭi, winna c'est un autre problème. Donc, ttwaliɣ wid i d-ikecmen yid-neɣ, lɛeslama-nwen. Schneider Dutch yenna-d: "Ssalam ɛlikum, azul fell-awen a ccix." Tanemmirt-ik, lɛeslama-k a lbaraka, ula d keččini. Ur ssineɣ ara, ur ssineɣ ara ddu. Fehmeɣ ara d acu tebɣiḍ ad t-id-tiniḍ. Tanemmirt-ik quand même imi d-teqqimeḍ yid-neɣ, imi d-tewwiḍ awal dihina, un message dihina. Inwet-iyi-d ma ur yetteffeɣ ara ṣṣut justement di le Top Chat, inwet-aɣ-id ma yella ṣṣut ur yettɛedday ara. La connexion da telha, da ur telha ara. Tiswiɛin tleḥḥu l'image, tiswiɛin xaṭi. Akka ttwaliɣ ẓẓayet cwiya. Mais maɛlic, nekni ad nexdem ayen nezmer. De toute façon, ad ɛiwdeɣ le film, akka ad ɛiwdeɣ le film, l'émission, ad t-id-sɛeddiɣ mbeɛd diɣenni. Donc, akkagi, ad d-fkeɣ kan techniquement d acu, donc, timlilit, la Ligue des Champions Africains, groupe B, JSK, Al Ahli, azekka, deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, ɣef 8 n yiḍ. Ɣef 8 n yiḍ, donc, akka tettwalim dagini, Ligue des Champions Africains, groupe B, JSK, Al Ahli, Stade Ḥusin Ayt Ḥmed, Buxalfa, Tizi Wezzu. Neẓra ma ad yeqwu le public neɣ xaṭi. Pour le moment, la JSK ha-t-a amek i tklasi. Ilaq tura ad terbeḥ plus, ad d-tawi les matchs akini i s-id-mazal bac ad teḍmeɛ ad tɛeddi. Voilà. Donc, mazal sin les matchs, ad ɛiwdeɣ ad ten-id-iniɣ akkagi. Yiwen le match d win uzekka, JSK Al Ahli, dagi di Tizi Wezzu, akk diɣenni ad terzu ɣer la Tanzanie, anda ad turar nettat akked les Young Africans. Voilà, donc, d acu ara d-iniɣ kan akka kan s lemɣawla. Anwa ara d-yikin i temlilit-agi? Mebla ccek, Zimbabwe ad d-yessekcem les mêmes joueurs. D'ailleurs, Hamidi i d-kritikin aṭas ɣef le match i d-yellan contre les FAR. D netta i d-yewwin awal ass-akini ar tama n Zimbabwe akked umɛawen-ines i d-yettradwin. Yenna-d Hamidi belli le groupe ad yexdem lmeǧhud-is amek ad yewqem bac ad rebḥen, u ad ǧǧen cwiya une petite chance, akken s-isemma Zimbabwe, une petite chance, balak ad tkalifyi ma terbeḥ-d dinna les Young Africans. Donc, wara yikin temlilit akini, bla ccek ad d-ikcem Merbaḥ, Ḥamidi, Madani, Belɛid, Mɛemmri, Buṭ, Bada, Budbuz, Axrib, Mesɛudi akked Meḥyus. Wigi yuraren contre, amek i s-qqaren, les FAR, dinna di Rabat. Donc, d wikini, yewwi-yid diɣenni Zimbabwe, Ḥadid, Ben Lɛawel, Ben Ɛṭiya, Ben Caɛ, Kabul, Sar, Akwa, Teksira akked Malki. D wiki yewwi tikkelt iɛeddan, bla ccek c'est les mêmes ara yawi, d wiki kan i tesɛa de toute façon terbaɛt la JSK. Llan kra les joueurs i iruḥen, bien sûr, llan wid iruḥen. Recrutin tlata les joueurs, ils sont qualifiés, zemren ad uraren. C'est un atout. Voilà, d aya kan i nezmer ad t-id-nini ɣef temsalt akini. Donc, d acu nniḍen i bɣiɣ ad t-id-rnuɣ, ad awiɣ kan awal ɣef les conditions n le match akini. Donc, les conditions n le match akini, l'Ahli, JSK contre l'Ahli, c'est des conditions un peu spéciales. Tamezwarut, yettwabeddel uselway akked directeur général ɣef uqerruy n la JSK, ruḥen, donc imi ruḥen tura d imḍebbren ijdiden ara d-yasen. Azekka, donc, ad yili Ɛadel Budja d aselway ajdid n la JSK, ara yilin ar tama n les joueurs. Est-ce que ad d-iban azekka ad t-nwali iqeddec akkagi, neɣ xaṭi, ur neẓri ara. Lmuhim, Ɛadel Budja d netta i d aselway n la JSK, d netta ara yesɛun le rôle amek ara yeppusi les joueurs bac ad rebḥen. Est-ce que diɣenni yesɛa une stratégie ar wayen d-itteddun neɣ xaṭi, ur neẓri ara. De toute façon, il va être poussé par la presse ma iruḥ-d. Normalement, ad iḥḍer le match. La presse ara yilin dinna, ad t-pusin, ad d-yini awal, xaṭer jusqu'à présent, ur d-iban la i la page officielle la JSK, la i tin Mobilis. Men ɣir yiwet tteswira, ur neẓri ara ma c'est la même neɣ xaṭi, yiwet la tenue la JSK, tayeḍ la tenue civile, akkagi. Donc, yiwen unejmuɛ, mazal ur d-yeffiɣ ara wawal ma yeddiklari-d kra neɣ xaṭi, i les médias, il n'y a rien. Donc, lḥaǧa, la communication ɣef le sujet-akini, ulac. Donc, la JSK ad terzu i les conditions-agi. Les conditions anda ruḥen kra n yimyuraren, wid yeqqimen imi ibeddel uselway akked directeur sportif i yesɛan la responsabilité, imi ten-id-wwin, d nutni i ten-id-yewwin, xas yella Karim Doudan diɣenni, netta mazal ur iruḥ ara, llan kra qqaren ad iruḥ, llan kra qqaren non, il va être maintenu, ad ikemmel lxedma-s. Donc, imi ruḥen, c'est comme déstabiliser cwiya tarbaɛt n la JSK, donc ça va être difficile amek azekka ma ad uraren mliḥ neɣ xaṭi, quel état d'esprit ara sɛun yimyuraren i lḥala akka am takini. Plus de ça, texser-d contre les FAR de Rabat. Donc, am akken, amek i s-qqaren, am akken tenqes diɣenni, le moral ad iṣubb cwiya. Wakini diɣenni, c'est un élément fondamental ara yetren, ara yeppusin tarbaɛt, u ad txaṣ, ur tesɛi ara akkit la puissance-ines. Rnu diɣenni, u Zimbabwe, icebba-d Rebbi, sliɣ-as yenna-yak belli ur yettili ara le douzième homme yid-neɣ, imi drus les supporters i d-yuɣen les tickets bac ad kecmen ɣer le match. Xas yeɛni, il faut le dire, le match ara uraren ɣef 8 n yiḍ, 8 n yiḍ di ccetwa, asemmiḍ, abeḥri, mačči d taswiɛt, ur ẓriɣ acu ɣef i xeyyren akka ɣef 8 n yiḍ, tura dakini, dihina, amek i s-qqaren deg unnar Ḥusin Ayt Ḥmed, iẓul cwiya ɣef la ville, ilaq ttawilat n transport, win yesɛan takeṛṛust, ur yezmir ara ad iruḥ ar dihina ad yeḥḍer. Transport public, est-ce que ad yili neɣ xaṭi, bac ad yawi les supporters, ur umineɣ ara yiwen ara d-yaɣ un ticket, umbeɛd ad d-yaweḍ ar dakini, am akken, amek i s-qqaren, ad iṭawel bac, ahat ma yella transport neɣ xaṭi. Surtout wid ur yesɛan ara tikeryas. Donc, l'horaire, il est mal choisi. Icebba-d Rebbi, mal choisi, u mačči di lfayda n la JSK, ma ulac le public. U diɣenni, ma yella le public, ma yella ur tleɛɛeb ara mliḥ tarbaɛt akkit avec les conditions akini, yezmer lḥal le public ara d-yasen, une partie deg-s, la une partie public, malheureusement, ḥemmlen ad inin yir awal i yimyuraren, i le staff, i les dirigeants, ḥemmlen ad awin yir awal, ad t-qqaren deg unnar. Ayakken ur ilaq ara ad d-yili, mais malheureusement, il faut composer avec, ilaq yiwen ad t-iger deg uqerruy-is, ad s-yini azekka, yezmer lḥal diɣenni, les mêmes supporters zemren ad déstabiliser, ad ɛiwnen i la déstabilisation, mačči le renforcement n terbaɛt. Tura, ma yella yella ṭṭmeɛ, ma yella yella ṭṭmeɛ, ad uraren mliḥ. De toute façon, d les joueurs ara yesɛun ṭṭmeɛ ameqqran. ma sɛan ṭṭmeɛ ameqqran ad uraren mliḥ, d lɛali. Ma rebḥen, yella mazal ṭṭmeɛ ad yennernu ciṭuḥ i lmatch-nni aneggaru di la Tanzanie. La Tanzanie yebɛed, awar iruḥen ar din ad yeḥḍer. Mais lmuhim, c'est ad yili ṭṭmeɛ. Umbeɛd, jusqu'au dernier instant, le groupe B akkenni ad d-ibin wara iɛeddin. Izmer lḥal ad tɛeddi la JSK, ma yeḍra-d un miracle neɣ une petite chance, akken s-yeqqar Zimbabwe. Donc, dinna ad d-ibin ma yella ad yuqem kra, amek i s-qqaren, ma yella ad tɛeddi la JSK neɣ xaṭi. Donc, voilà d acu ara d-nini ɣef les conditions générales ihi ara turar la JSK, le public ad ixaṣ, le départ la direction iɛeddan, iwulfen les joueurs, tura qqlen-d wiyiḍ, est-ce que bdan xeddmen yid-sen mliḥ neɣ xaṭi? Takini akkit, c'est des conditions anda ad d-ibin tura azekka, ad d-ibin Ɛadel Boudja, aselway ajdid n la JSK, ad d-ibin ma yella ad yexdem kra, ma yesɛa un programme, balak la presse ad tpusi ad d-yini kra. Pour le moment, nwala ara, même la page officielle n la JSK, ur nwala ara akkagi Ɛadel Boudja, ma yella yewwi-d awal neɣ xaṭi. Pour le moment, il y a aucune déclaration. Di la page Facebook, uqbel ad bduɣ l'émission akini, ur walaɣ ara Ɛadel Boudja ma yewwi-d awal, menɣir, donc, menɣir Zimbabwe akked umɛawen-is, akked Ḥamidi i d-yewwin awal ɣef lmatch uzekka, wiyiḍ, ayen nniḍen ulac, il n'y a rien. Donc, d aya kan ara d-nini, il y a pas grand-chose ɣef temsalt akini. Voilà, d ayen i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka tura. Bien sûr, azekka tura ad netbeɛ lmatch, ad nwali ar wanda ara tessiweḍ lḥala. Qqimet-d yid-neɣ, llan kra isallen i d-ḥawceɣ, anda ad ten-id-nawi, ma tebɣam ad d-teqqimem ad asen-id-teslem. Tamezwarut, ad d-rreɣ kan lwelha belli tarbaɛt n Uqbu, ça va, atan tetturar mliḥ, terbeḥ-d abrid akini di Wehran contre le MCO, i tettwalim tarbaɛt n Uqbu dakini. Voilà, tesɛa tlata les joueurs ɛeddan di la JSK. Voilà, amezwaru gar-asen d Ɛeddadi. Ɛeddadi atan yeqqel c'est une grande vedette deg Uqbu, u diɣenni d, amek i s-qqaren, d lsas lɛali i terbaɛt n Uqbu. Netta yella Ɛemric, anwa nniḍen akkenni diɣenni yellan, Ben Crifa, wala Ben Crifa diɣenni yettekki di terbaɛt n Uqbu. Voilà, acu ara wen-d-iniɣ, ad nɛeddi ar kra n les informations yeɛnan tarbaɛt, neɣ yeɛnan akk en général. Ass-akini, wwiɣ-awen-id awal iḍelli ɣef terbaɛt n Tizi Uzzu yellan dagi mi qqaren CRBTO. Turar ass-agi contre tarbaɛt n CRB n Draɛ, mačči n Draɛ Ben Xedda, n Dar Lbiḍa, terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac, donc, terbeḥ terbaɛt n CRBTO sin yiswiyen ɣer ulac, zdat terbaɛt n CRB Dar Lbiḍa. Donc, c'est une équipe, ça va, ula d nettat tebda tettawi-d iman-is, ncallah ad tenǧeḥ ar zdat, pourquoi pas une autre équipe, u diɣen ad d-tefk les joueurs lɛali i terbaɛt n la JSK, pourquoi pas. C'est ça l'objectif. Tirebbuyaɛ yettinin akkit, la JS Azazga, tella Bni Dwala, tarbaɛt n Bni Dwala diɣenni, tezmer ad tefk des joueurs lɛali i la JSK. Mi ara d-awin di Bgayet, akken d-wwin zik les joueurs yellan i ixedmen la gloire n la JSK, am Dali Racid, Baris, d wiyaḍ nniḍen. Ma d mmektiɣ kan, Dali Racid, c'est vraiment, c'est le sommet, hein. Vraiment yexdem amezruy n la JSK, ad t-yerḥem Rebbi ɛla kulli ḥal. Dali Racid, ur necfi ɣef Dali Racid, premier championnat tewwi-t i lɛehd-is imi d-yewweḍ ɣer dakini. C'est un avant-centre n ṣṣeḥ, mačči deg wid yettraṭin. Ḥedreɣ-as meẓẓiyeɣ cwiya, iɣleb-iyi ciṭuḥ. Eh ben, mi ara yeṭṭef abalun, yella d acu ara twaliḍ, ad t-yerḥem Rebbi ɛla kulli ḥal. Donc, voilà. Qqimet-d yid-neɣ, ad d-nawi kra isallen nniḍen, sya u sya, ɣef wayen yeɛnan ayen i yettilin sya u sya. Qqimet-d ad d-twalim kra n lexbarat nniḍen. Tanemmirt. Nuɣal-d ɣer yisallen nniḍen, sya u sya i d-ḥawceɣ, ma tebɣam ad asen-teslem, isallen mxalafen yeɛnan tamɛict dakini ɣur-neɣ. Tamezwarut, ad d-awiɣ awal akini neɣ l'appel akini, ulɣu akini, le casting, appel au casting, wakini d ayen yeɛnan surtout i yebɣan ad d-ikkin yiwet n nouvelle production théâtrale pour adultes en arabe, s taɛrabt. Ad yili le casting akini ass n ttlata, 10 furar 2026, di 9 alamma d 4 n tmeddit, deg uxxam umezgun Kateb Yasin Tizi Uzzu. Ilaq wid yebɣan ad d-ikkin, ad d-awin photo d'identité, ad d-awin diɣenni le CV, d acu i yuran déjà uqbel. Donc, les comédiennes et comédiens ilaq ad sɛun gar 20 akked 25 iseggasen di leɛmer-nsen. Voilà, tagi d tamezwarut. Tis snat, yeffeɣ-d yiwen wulɣu diɣenni, l'APC n Buzgan, anda aselway n tɣiwant akini n Buzgan, Mass Bessaḥ Murad, iger-d tiɣri i yimezdaɣ, les comités de village akked les associations, bac ad d-rzun ass n ttlata, surfet-iyi, ass n ttlata 10 furar ɣef 10 di la salle des fêtes Frères Ḥebbas, akken ad ḥeḍren i yiwet n tegnit anda ad d-iqeddem lbilan n 4 iseggasen i yella ɣef uqerruy n l'Assemblée populaire communale n Buzgan. Voilà, c'est la première i nwala akkagi teffeɣ-d. Llan wid yebɣan i tɣiwanin nniḍen diɣenni ilaq ad d-qeddmen lbilan-nsen, xaṭer yetteddu-d lvuṭ ɣef tɣiwanin, ɣef les assemblées, yetteddu-d, ilaq wid yellan ad d-inin d acu i xedmen, ma bɣan ad kemmlen, ad ɛiwden ad d-qeddmen iman-nsen. Donc l'APC n Buzgan, elle donne l'exemple, c'est une bonne chose. Ass-akini, malheureusement, yella-d ubaxix n ubrid diɣenni ɣef lewhi n ssaɛtin deg ubrid akini, l'évitement, neɣ mi qqar l'autoroute i d-yezzin tama, i d-yezzin seddaw, au sud de la ville de Tizi Ouzou, anda snat tkeryas myewwatent wway gar-asent, atan tettwalim yiwet teqleb dihina, teqleb, d ayen i d-yeglan s rebɛa les blessés. Rebɛa les blessés, muqlet kan amek les dégâts, amek i ḍran. Lḥemdullah kan, selken, c'est des blessés légers, ɛla ḥsab la protection civile n lwilaya n Tizi Ouzou, i d-yefkan ttṣawra-kini di la page officielle ines. Voilà. Donc, ttḥadaret, ur ttazzalet ara aṭas, ruḥet kan s leɛqel, ulac am leɛqel. Dima mi ara d-xedmeɣ akkagi le direct, ilaq ad d-hedreɣ ɣef ixeddamen n l'Epicodem i ixeddmen lxedma tameqqrant dagi i temdint n Tizi Ouzou, anda ssizdigen iberdan, d lɛali, imi ara d-tɛeddim, ad tsellmem fell-asen, ad ten-tencouragim, ttneɛtaben, d lɛali, ur tettut ara. Nekki daymen ad d-hedreɣ fell-asen, ixeddamen akkin n l'Epicodem, d nutni i yettarfaden akk i terṣaḍ di lqaɛa, di les trottoirs, llan wiyiḍ, win ssufuɣen rṣaḍ nniḍen, rṣaḍ ameqqran. Ad wen-d-fkeɣ yiwet tteswira n taddart taqdimt, muqel kan taddart taqdimt, amek i tella, déjà iḍelli fkiɣ-awen-tt-id ɛla kulli ḥal. Ḥemmleɣ ad waliɣ akkagi anda ɛacen Leqbayel zik-nni, i lɛahd n Fransa, ɛacen akkagi di lmizirya, ttmektayen tiswiɛin-nni i ten-yewwin umbeɛd ssufɣen aɛdaw arumi, mais ɛacen i les conditions akkin, d tixxamin d timecṭaḥ, ttwabnant s wakal akked weẓru, muqlet, muqlet. Tura, bien sûr, imdanen bnan akkit, lḥemdullah, bnan ixxamen imeqqranen, bnan lbaṭimat, bnan les villas, bnan lebni, ur bnan ara Iṛumyen di tmurt-nsen. C'est, voilà, grâce i wakini i l'indépendance. I lweqt-nni n zik dima diɣenni, atta yiwet tteswira anda nekni necfa-yas-id, imdanen ttruḥun ar ssuq sufella n weɛrur n yeɣyal akked iserdiyan d iɛudiwen. Llan wid yesɛan iɛudiwen, mais drus, mais généralement d iserdiyan i sɛan, akka tettwalim dakini. Lɛehd-nni iruḥ tura d les 4x4, même leswaq ḥebsen, tura d les supérettes i yellan. Tura d les supérettes d wayen nniḍen i yellan. Voilà. D acu nniḍen, d aya, pratiquement, d aya i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, d aya i d-ḥawceɣ ass-akini. Ma tebɣam kan ad wen-id-sekneɣ tamdint n Tizi Wezzu, en même temps, ad d-nawi d acu i yellan di lexbarat i tettwalim akka dihina. Voilà, aṭas n yismawen i d-yeffɣen, Ɛenṭer Yeḥya, Ḥasen Ḥemmar, Karim Metmur, Ɛezdin Ayt Judi, Saɛid Ɛli, Saɛid Musa, rnu wayeḍ, rnu wayeḍ, aṭas n yismawen i d-yeffɣen, bac akkenni heddren fell-asen, belli zemren ad uɣalen, yiwen deg-sen ad yuɣal directeur sportif, technique, directeur technique sportif di la JSK. Xaṭer Meddan dayen iruḥ, donc ilaq ad d-remplacin, ad d-awin abha nniḍen. Ass-agi, deg yiḍ akini, la pharmacie de garde di 8 n yiḍ, ayama d azekka ɣef 8 n ṣṣbeḥ, d la pharmacie Boutarfa, Yasmine, Lou, Zone Sud, Nouvelle Ville, Tizi Ouzou, ara ixedmen deg yiḍ akini. Donc, ruḥet, ma tebɣam ad d-taɣem ddwa, ad tafem tella la garde de nuit, les pharmacies xeddmen un travail remarquable, les pharmaciens nneɣ dakini, ad ten-iɛin Rebbi, ttṣehhiren, ttraǧun imuḍan, win yebɣan ad d-yaɣ ddwa, ad yerzu, ad d-yawi ddwa, di 8 n yiḍ, ayama d ṣṣbeḥ, xeddmen la permanence, kul yiwen s nnuba. Donc, voilà, d lɛali ad teẓrem akkagini. Tettwalim-d talemmast n temdint n Tizi Wezzu, rrif ujardin-nni, amek i s-qqaren, square 1er novembre, i tettwalim akka dagini tura. Voilà, ur telli ara la circulation, llan wid ɛla kulli ḥal yettɛeddayen s tkeryas sya u sya, akka tettwalim, d tamdint n Tizi Wezzu, à partir n dakini di ṭṭaqa-inu i tt-id-ṭṭfeɣ. Voilà, nettkemmil, ad d-alint les informations akken nniḍen, ad wen-tent-id-qeddmeɣ, umbeɛd ad newwet, ad nɛeddi. Tzemrem ad tessiwlem, ad d-tinim d acu i tettwalim, ma tebɣam ad tessiwlem, asawaḍ ɣur-wen. Voilà, newwi-d ɣef l'accident-agi, xemsa imdanen yeblisin di yiwen ubaxix n ubrid, gar snat tkeryas i d-yellan deg ubrid-akini i d-yezzin i temdint n Tizi Wezzu, yettawin ɣer Lezzayer, yettarra ar lǧiha Ɛin Lḥemmam, Iɛeẓẓugen, tama nniḍen, voilà, pour éviter le sud, qqaren-as la route neɣ l'autoroute d'évitement n la ville de Tizi Ouzou. Yeḍra-d iḍelli yiwen l'accident diɣen umi tikkelt-akini di Buluɣin, di Lezzayer Tamaneɣt, snat lxalat d taysetmatin ɣlint s tkeṛṛust-nsent, ɣlint s tkeṛṛust-nsent ɣer lebḥer, ar la plage dinna i Buluɣin, ɣlint ar dinna, wwḍent leɛfu Rebbi, ad tent-irḥem Rebbi, ad d-ifk Rebbi ṣṣber i yimawlan-nsent. Acḥal d abrid i d-ḍran ibaxixen n ubrid, le même endroit i k-nnan yeḍra-d akkagi. Même yiwen ubrid d lkar s yiman-is, c'est un bus i yeɣlin ar dinna. Acu ɣef les responsables ur xdimen walu bac ad ttqerriɛen, ur ɣellint ara tkeryas ar dinna. Ad nɛiwed kan, donc, lmir n Buzgan, Mass Bessaḥ Murad, donc, yefka-d rendez-vous i yimezdaɣ n Buzgan i wass n ttlata 10 février, bac akken ad d-rzun, ad sen-id-iqeddem taḥwact n wayen yexdem di 4 snin akkin i iɛeddan, le mandat-ines. Donc, timlilit ad d-tili ɣef 10 deg uxxam n tmeɣriwin, la salle des fêtes, axxam n tmeɣriwin n dinna di Buzgan. Voilà. Anaẓur Malik Kezwi, netta ad iɣenni di Fransa ass n lḥedd akini, ɣef 3 tmeddit, le 8 février à 15 heures, di le Centre culturel franco-berbère de Paris. Ma tebɣam ad truḥem ad terzum ar dinna, ar 40 rue Manin, 75019 Paris, métro Laumière, akka i t-id-ketben, ligne 5, c'est-à-dire ma tebɣam ad tawim anda ara tersem bac ad d-talim ad tḥeḍrem le bus 60, l'arrêt Manin, l'entrée gratuite. Baṭel win yebɣan ad iḥḍer i Malik Kezwi ad iɣenni, donc, anda wen-id-nniɣ akkagi uqbel. Voilà, tettwalim le centre-ville yebda ttanimi s tkeryas, atenta ttɛeddayent, voilà. CRBTO irebḥen ass n lǧemɛa-yakini timlilit-ines gar-as akk d terbaɛt n CRB Ddar Lbiḍa, sin yiswiyen ɣer ulac, d timlilit i d-yellan deg unnar Ukil Remḍan, annar n JSK zik-nni. Eh oui. Voilà. D acu nniḍen, d acu nniḍen? D akken i les résultats la 17e journée. Maɛlic, ad ten-id-nɛiwed. La 17e journée, akka teẓram la JSK ur turar ara. Mais llant tid yuraren ass n tlata furar, Lmuludya n Wehran texṣer deg unnar-is yiwen yiswi ɣer ulac zdat l'Olympique n Uqbu. CSC terbeḥ 2 yiswiyen ɣer 1 zdat l'ES Mustɣanem. 2 yiswiyen ɣer 1 i terbeḥ CSC. Ass n rebɛa furar, meɛna-s iḍelli, wass s d iḍelli, l'USM Xancla akked Cclef xedment 2 yiswiyen ɣer 2, mɛadalent. Lbeyyeḍ nettat terbeḥ deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 0 zdat Rwisat. Ma la JS Ṣawra nettat terbeḥ deg unnar-is 1 yiswi ɣer 0 zdat l'ES Sétif. Di tɣiwant n Tamrict, malheureusement, yiwet n tmeṭṭut tennuɣ d yiwet n tmeṭṭut nniḍen i s-yettilin, malheureusement, d ayen i yessawḍen ami i d-tegla umennuɣ akini, balak c'est un accident neɣ ur neẓri ara. Tenɣa-tt neɣ temmut, balak ur tebni ara ɣef wayen-nni, mi akka mi ara ttnaɣen yimdanen ur ttaṭṭafen ara iman-nsen, yezmer ad d-yeḍru un accident, ad yemmet, mbeɛd yiwen ad d-yeggri, yiwen ad yemmet ad t-neḍlen, wayeḍ ad d-yeggri di lḥebs, malheureusement. Ttaṭṭafet iman-nwen d lɛali, win ay yeṭṭfen iman-is. Di tama n Dwar Lbeyyeḍ, di tɣiwant n Swafliya, di Mustɣanem, normalement, yiwen ilemẓi, yiwen uqcic, yenɣa baba-s d yemma-s deg udewwar akini Lbeyyeḍ, ad ten-irḥem Rebbi, ad ten-iǧɛel Rebbi d at lǧennet d ṛṛeḥma. Malheureusement, akka i d-ḍerrunt teqsiḍin. Yeffeɣ-d lexbar belli di Xmis Melyana, semman yiwet n ṣṣala n ssinima s yisem n tmerḥumt Bayyuna, la comédienne Bayyuna, ad tt-irḥem Rebbi, bien sûr. C'est un geste d lɛali-t, ɛla kulli ḥal. Bayyuna, aṭas i tesseḍs, aṭas i twelleh s nni i txeddem la comédie. Voilà, nuɣal-d ɣer la JSK, nuɣal-d ar winat-nni, ar widak i yebɣan ad uɣalen le directeur technique sportif, waki dayen newwi-t-id déjà, c'est pas la peine ad nɛiwed. Fiḥel ma nɛiwed-d. Nekkini stufaɣ, tura ad nruḥ ad nreyyeḥ, ula d kunwi ad truḥem ad treyḥem. Ur ẓriɣ ara wid d-ikecmen yid-neɣ akkit, ad sen-iniɣ tanemmirt-nwen akkit wid d-ikecmen. Ttwaliɣ surtout wid i d-yuran aṭas, Schneider Deutsch, tanemmirt-ik, d Alalmani wakini waqila, meɛna ikteb-d s teqbaylit. Tanemmirt-ik. Walaɣ Lilic daɣenni, lɛeslama-m, i d-iketben akka, wwin-d ammu. Tanemmirt-nwen, Lilic akked Schneider Deutsch, d widak kan i d-yuran. Wiyaḍ ur d-uran ara awal akkagi, au moins ad xedmen j'aime, ur ẓriɣ ara acuɣef akkagi. Ilaq au moins ad txedmem akk j'aime, j'aime, bac akkenni le travail-nneɣ ad d-yettbin i wiyaḍ. Et oui, c'est important. Voilà, d aya kan a wen-d-iniɣ, a wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.